Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Marlon a tubo ti Quirino Province, nga itaket adda iti pagilian a Lebanon. Ngamsakbay nga intay ba sa dagiti kablaaw, kayat mimanen ti umapela kada kayo gagayem, liklikan nyo ti mang suporta kan dumngeg kadagiti YouTube channel nga agre-re-upload iti drama tayo adagiti tugot iti dana ti biag. Agsipod tapasig as scammer kan sindikato dagita. Tapno matulungan da kami iti laban mi kontra kadagiti scammer kan sindikato, dumngeg kayo laeng iti legit social media platforms tayo. I-like, i-share, kan i-follow yo ti Ferds Caballero Facebook page, kan ag-subscribe, kan i-share yo ti Ferds Caballero YouTube channel, tapno agtalinaad nga updated kayo, kadagiti baro nga uploads tayo. Naragsak a panagdengeg iti La Chica family di Taburgos, Ilocos Sur, nang runa kada 10-10 kan ambet, ti kablaaw ket naggapo ken ni Isko. Kastamutan ang makablaawan ni Nanay Josie Mabato di Taaguo, La Union. Ti kablaaw ket nagapo iti Secret Love ti Buridakyo ani Ma'am April. Makablaawan pay da August, Jing, Eliza, Ronaline, RJ de la Cruz ti Panay Norte, Magsingal, Ilocos Sur. Shout out kada Rosalinda Carboliedo ti Narvacan,
Santo Tomas La Union from Arman Ramirez, Clemente Godale family ti Pasukin Ilocos Norte, Jerome Calon ti Turod Luna Apayao from Marjorie Clemente. Happy birthday ka ni Armida Lopez Paragas from Lucita. Carlota Corpin ti Taipe from Vanessa Sion. Tirso family ti Nueva Vizcaya, kabsat ko J. Kausyong. Advance happy birthday ni Mother from Toroge Vlogs. Alan Bilguera from Maricris Bilguera. Happy birthday ni Lucky Shanong. Shout out kada Rose Ann Confieso, Maymay Hernandez, Carlo Loves Aloha Caliba, Jasmine Rivera, kastamat kada Linda Pasyon ken Melanie Rombawa, ken Nestor Cuse Alamo. Makablaawan pa'y Damaylen, Sharon, Marites, Iya, Leia, ken Ira from Jemarie Sagon. Oning Ali ken bakat ko iji Singapore from Ronnie Kanaway. Gupaal ken malapit family from Excel Joy Gupaal. Tatang Herman Ayon-Ayon, Edwin Orubio Jr., kastamot ni Abigail ken Giselda Ayon-Ayon from Shemi Rose Ayon-Ayon. Marieta Candolfo Eliana ti Pimilapil Season Pangasinan, kastamot ti anak ko ani Carl from Carl Joy. Inang Mary Jane Benitez ti Kuwait, Tatang Junior Benitez, Raisa Pascua, Divine Manuel Canato from Mary Joy Benitez ti Arayat, Pampanga. Barbosa family ti Bumbunag San Gabriel La Union, especially the Rogelio can Carmelita Barbosa from Rogelio Barbosa Jr. Tatang ken inang ko di Tamaga si Kabagan Isabela, Jefferson ken anak ko di ta San Pablo Isabela from May ti Malaysia. Pamilya di Tamadupayas Badok Ilocos Norte from Flora Aurelio ti Singapore. Happy birthday John Ray Jose ken makablaawan ni Reynaldo Jose from Josephine Jose. Shout out pa'y kada Aida Garcia, Rex Rapesura, Mayan Garan ken Carolina Villanueva Manangan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Marlon. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras apada-pada. May saakmat kadagiti na ayata mang tartarabay kadagiti maipatpatanga-tanga padas ti biyag dagiti dumdumngeg. May sa pagliwliwaak ti dumdumngeg kadagiti idramdrama yo apadas ti biyag, kat babaan daytoy kasla adda akmatlatta iti pagilyan tayo. Ilangad naklaangan man ang itinagan a Marlon, iti agdama may saak nga OFW ditoy Lebanon ngem tubuak ti Quirino Province. Addan pamilyak manang iso at tinarigagayak ti imay nagtrabaho ditoy Lebanon, tapno agtultuloy a masuportarak ti panagadal dagiti anak mi, ken maipaay ko ti pagkasapulan ti pamilyak. Sapay ko ma tamapili mat a maidrama ti padas ko, taamok asaan laeng asyak ti nakapasamakan ti innak isalaysay. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi addaak pay laeng dita Pilipinas. Narabyan ka mo't anak kaawid, lakay. Juan Sabel, nalpas nga minan ti trabaho mi. Isa day jay, insimpa mi pa'y dagiti na usar mi agam gamit ka ni pare Ador. Kat, kaano manon ngay nga da trabaho yo? Ay, jak pa mo bakit? Ada ka ni bagbagada ka ni pare Ador, akayat natagparipir iti balay na. Iso ati orayan mi no kaano manan. Nagrigat mo tenti kastoy. Saan man nila sigurado no kaano amadaan da tao iti trabaho? Kat adan tulat taa, di ka maawanan iti namnama. Adamot na idulin ko kadagiti na sweldo mi di kalabas. Wana, ngam kasano nagbayad to manan ni Andreo ti pagadalan. Ada kaasi ti Diyos lakay. Adan tulat naman ng trabaho ma. Nagrigat nga ro ti mang namnamay ti awan, Sabel.
Iso ngayon ton bigat, inak man ni nagsawar iti pakitrabahwak tayo supay. Oray man na lang ti maitangdan kanya kayusan. Apay no aginanaka pay mo't inton bigat. Saan pay mo't nga agbayad ni Andro? Mabayag pay, takabaybayad tayo lang idi na panabulan. May mayat matlaang no adda ti nakasagana sa Bel. High school ni Andro. Dandanin to nagkuleyo. Jacket matatag malaman lang ay tundumtang day tagundaway. Ala, adakan ka dayta. Mangan tayo nga rudon, tapno makainanakamutan. Adamot gaya malkansyayo. Wen anak ko, dito iti pangikabkabilak kadag iti mapatbate abariyak iti inaldaw. Paraan niya day tatatang. Para iti panagadal mo, anak ko. Ha? Basit lang day tayo mapuno. Andro, anak, oray basit, makatulong mo't, oray kaskasano. Para kanya kayang day tangor-urnungan nyo, tatang. Kaya't kung amin na makaturpos kanto iti kurso, akayat mo. Tapno nasaya to ti masakbayam. Agyaman ak tatang. Isong agadal ka na imbagwain. Sikati inauna. Basit pa di adim. Isong nga ikagumaam ti agadal na imbag. Aging kay ti kabailan ta kapaya pagadalin. Un tatang. Tapno siyak tumat ti tumulong into nagadadalan ni adin ko. Nasaya at na itakapanunuta manak ko. Oray ka sa nutirigat kong agsapsapol na makita nga darapap mo iti biyag. Maagasan ti amin abang bandog ko. Sabel, bakit? Nakitak ni pare Roland. Agap-apply mo't gayam nga pa ni Jabrod. Kasta aya? Wain. Kat damdamagan na no interesado ak mo tapno tulungan na kanongag-apply. Ha? Sa dino ka no lugar? Ijay ka no Lebanon. Ado ka no ti kasapulan da ita trabahador ijay. Kahit kasla kayat ko mo'tag-apply, bakit? Kasanungay. Aon mo't kwarta pag-apply mo. Tulungan na kano ni pare Roland. Sigurado ka kayat mo ti mayadayo kada kami? No kas pangrigan mapagasatan ka? Ikarigatak bakit? Nangruna kat makitkitak ti kastoy kasasahad tayo. Ang mga no dumtang to ti aldaw nga awanan ti busbusan para iti panagadal na Andro. Mabalin mo't ngamin nga ialis iti para publiko a pagadalan. Basbas iti gastos ta saanan ang masapol nga agmatrikula. Saan bakit? Ora gastos ta. Agtali na idlat tayo iti sigod a pagadalan na ni Andro. May met ijay tamabantayan ana imbag dagiti estudyante. No, iso day ti pampanunutom. Di sige. Tisingasing ko ti kasayaatan a solusyon a napanunot ko. Saanin bakit? Basta agtali na iti pagadalan na ti anak ta. Padasag ti makigasang-gasat iti ibagbaga ni pare Roland. Barang no dayto yung tinapintas agasat para kada tayo. Andro anak, agbiyaya ko niton bigat. Mapana ko ni Jibalasiw tao. Mabayag ka diya saan kaya makaawit, tatang? Wan anak, ngam panunutom aparay ti masakbayan nyo isungar aramidag ti kastoy, wan? Wan tatang? Sikan ti makaamo dito eh. Di mo ipapaayan iti sakit ti ulo ni nanang mo Kasta mo tandaapong mo. Sikati inauna. Iso asikati namnamag amang bantay kadakwada. Di kagdanag tatang, siya kun ti makam mo. Nasayat anak ko. Liklikam ti makibarkada. Saan ka makigaygayam kadag iti mangisungsungken ka iti mading aramid. Ado ti lukong estudyante ita panawan. Kat jak kayat amay pada ka kadakwada. Un tatang,
Laglagi pa kamin dagiti bilin nyo kanyak. Nasayat anak ko. Kampandiak nga umadayo, tamok nga awan to tagbali na parikot dito'y kabayatan ti kaawan ko. Tatang, di kayak tanak. Agan nagkayo mo't iti papanan nyo, tatang. May saak a karpintero manang Emmy, ngam saan a kanayon nga da trabaho mi. Adda dagiti panawon nga awan na pulos ti mataggadan, iso nga agduduma ti inak pakitang tangdanan. Addan iti high school ti inauna nga anak mi, iso amarik na akong tirigat ti agpapaadal, nang runa ket jak kayat nga iyakar iti para publiko a pagadalan, tamas kampante ak iti agdama a pagadadalan na tamabantayan a naimbag. Nabayagan akayat kumati agabroad. Iso nga idi adda simangbay nga oportunidad, jakon pinaluspusan pay. Binilin ko na imbag ni Andrew sakbay api manawak, taamok nga iso timay sa apang namnamaak. Kantap no mapanunot na nga iso timay sa makagapo, no apay nga immadayuak amapan agtrabaho. Nasaya at mati nagtrabahwak manang, iso amaragrag sa kanakmet, idi mangrugin ang makaipatuludak iti kwarta dita Pilipinas. Sabel bakit? Naawat mo ka din dyan patulod ko a kwarta. Wala kay, naalakon. Naigataak mo ni Andrew iti baro a sapatos na. Daan mo't nga ng Diyos usaran na no sumusumurag iti pagadalan. Nasayat mo't bakit? Ora di buridag, igatangan mata. Dagiti nasisita lang tigat-gatangag lakay. Narigat ti gastos sa gastos. Kan inakto mat ikandananang iti paggastos da. Sige Agyaman ta saan mo amaliplipatan dagiti dadakkel ko? Mabalin ayamot adipatag ti para kadakwada. Nagdakkel da tulong kada kami ita iti kaawan mo. Manumot laangan ngay dayta maipaay kadakwada. Ano usam bakit Tama ka urnong tantumot laang. Nang runak at nakarugitan. Ay wan, kumusta ngay mo ti panagadal ni Andrew? Nasaya at mat. Nangangato dagiti grades na. Iso nga amok nga agad adal na imbag. Naimbag laangan. Iso ti may sakang runaan arason no apay ngay mayak nagtrabaho iti adayaw. Mamati ak nga amuna dayta tadamot nagamnan. Bariton, iso nga amuna dagiti sakripisyong para kada kami. Malangarawdan, umawag ak tumanen. Di mo baybayan ti bagim kastamat ang dagiti ubing. Ikumusta anak tulangan kadananang kantatang. Anya dagiti imot mo balasang kau. Para kada kayo dagito'y tatang, abos tuyo mo't akin ni nanang. Apa nang nagkapailaan? Para la kumada ka dagiti ubing dagita. Ada para kadakwada tatang, kan kayat kumot nga maramanan nyo mat kanina nang ti pagbanbanugan di anak yo. Da kayo, tikang runa na pangipaayan na kadagita, anak ko. Saan katada kami? Karaman kayo iti amin na pagsayaatan mi tatang. Ay, apay, ayan ni nanang. Ay, nahanapan ni Jay Sindaan, dati ginatang na. Nasapsapa ako mga rod nga imay tapno na danon ko. Kumusta kayo kanuko na ni Marlon? Imawag ngamin idi kalman. Ibagaman na saya at kami kan nagyaman kami tintadyaw anak kao. Oh, ala, jak nga rodan agbayag tatang.
Impabantay ko lang ka ni Andrew ti Adi na, tawan klase na ita. Ne, alain nyo gayam da ito eh. Piala nga igatang yu iti konforme ka ni Nanang. Ay na, saan na anak ko? Umdasan ti inig mo para ka na kami. Saan tatang? Talaga apara kada kayo da ito eh. Iso nga alain nyo kuma. Rabiin Andrew, apay nga itakala ang agawid. Nagkapuak kami ni Tibalay tigayim ko, Nanang. Anya launay ayater aramidan nyo ijay, amarabyan ka pa'y nga agawid. Ag-istorya kami lang, Nanang. Saan mo nga ulitan ti kastoy Madandanagan na kami tunggal awan ka pa'y di Tibalay. Awan tirong mga pagdanagan nyo, Nanang. Kabalak mo ta sa lakniban ti pagik. Kan may sa, awan matiloko ti lugar tayo, taga mo tayo matamin. Amahan no mabaybay ang matan ti panagadal mo, gapo iti kanayon nga isusurot mo kadagiti gagayem mo. Saan, Nanang? Di kayak tanag, tadyak to baybay anti panagadal ko. Andrew, ramanam ka di da ito Ha? Anya dayta? Ala, arak samot dayta. Man, naimas da ito Nakita ka naka-display dito kusina mi. Amangan mabirukan dayta ni Papam. Saan? Di nan madlaw nga awan gaya man da ito Nagano ti display ng arak. Sana kami inom iti arak, tol. Ramanam ka di. Uray basit lang. Uray kitam. Magustom to da ito Sigurado ka? Amangan mo't na nasangar unay dayta. Saan ko naktumot? Sige kid din. Sige man langan. Ha? Oh, anya? Ay, mas nagpaiso. Kan saan unay ang nasangar? Ang daman nga ang gusto a klase ti arak. Sige, ibusan dan da ito Sakbay nga gawid ka. Ay, basit lang. Tama nga namadlaw nak ni Nanang ito nagawid ak. Sige nga Rod. Siya kunti uminumiti adado. Nagapo am Andrew. Naggapuak iti balay ti gayem ko, Nanang. Apay asaan ka nagawid nga imo na? Tapno nagpakada ka kuma. Pasensya kayo, Nanang. Kasangay na kami ni Son nagawis. Agoray ka man. Ha? Nakainom ka di? Maang-angot ka, Andrew. Basit lang, Nanang. Adalang imparaman na kanyak. Kaano pa'y anasursurim ti tumimtim iti arak? Estudyante ka pa'y laang, Andrew? Italaang, Nanang. Saan to na maulit? Pinagustuak lang tagkasangay agayim ko. Nakababain mat namin no siyak lang ti sana makidanggay kadakwada. Di damo, maladla daw ka lang nga agaw-awid. Ita, nakainom ka no agawid ka? Kayat mo ka di ta ipulong ko ka ni tatang mo ter aramidam? Ala, saan Nanang? Pangasiyo. Sigurado gumura kanyak ni tatang. Saan to na maulit, Nanang? Ikarik! Kumusta kayon, Sabel? Pasensya ka nung nabayagajak na kaawag Nagadong amin ti trabaho may. Di ka agdanag, Marlo.
Kumusta na kita ubeng? Ni Andrew nga eh. May papangarod ka ni Andrew ti kayat ko nga ibagakan ka, Marlon. Apa Isabel? Anda ka din napasamak ka ni Andrew? Diyak ko makayat nga ibagakan ka, ta nagkarimot adinan tun ulitan. Amangan ka nun o gumura ka kunkwana. Apay, anya ti inaramid ni Andrew? Kadagiti napalabas nga aldaw, kanayon amaladaw nga agawid. Ada ka nor aramidan da project iti balay ti kaadalan na. Idi kwan, masansan matad, kat agduduman ti rasrason na. Idi na minsan arabi nagawid ang nakainom iti arak. Anya? Nakainom ko lang. Ni, kano pa nasursuro na tinaginom iti arak? Diyak amo Marlon, namamok ang maibarbarkada ti anak ta. Madandanaga na. Ay, sana mabalintikas na nga aramidan na. Kasaritak to. Nagsayatan ti saritaan mo sakbaya pimanawak dita Pilipinas. Ita sa baligaya mo tar aramidan na. Ang mga numabaybayan na ti panagadal na. Day tangarod ti kaputeng ko. Yak kayat nga awan ti pagmamaayan ti panagsakripisyum di ta adayo. Ala, di kagdanag. Kasaritak to, ti anak ta. Diyak na gustuan ti indarom kanyak ti asawak, iti na minsan nga imawag ak kadakwada manang Emmy. Diyak la impagarop a nasumok mat gaya man ni Andrew nga anak mi ti makibarkada, ken tumimtim iti nasangar. Pabasulot pay ket din ti bagik, tano diyak ko maimmadayo, mabantayak ko man ni Andrew, ket sigurado mailiklik ko iti saan a nasaya at adana. Inawagak nga rod ti anak ko ket kinasaritak iti nalapat. Nagkarimot adinan ulitan ti tumimtim iti arak, ken binalaagak nga iti kanito nga ulitan na, pagsarda nga klaengen nga agadal. Nasakit para kanyak tikas di nga imbalaag ko iti anak ko manang, nga masapol, ta isulaangan ti amok a solusyon, tapno talaga adinan ulitan ti inaramid na. Ngam ti Jack ni namnama. Nagkasatay ta, nangabak ta Andrew. Wan nga rod tol. Kastoy gayam ditoy. Nagmayat. Umadupay ti kwarta nagswerte ta. Kung naktamad namin gan ka, inida mo, di mo pa'y kayat ti sumurot kanyak. Delikado nga min ditoy. Kasanon na dati polis. O, di pa'y kat naramaraman tan. Saan to mabasamak dito? Kan may sa, nag-absent tamanin tol. Ang mga na dati makaidanon kaninanang ko. Delikado akmanan kanitatang ko na bilang agipulong kan kuha na tinak. Relax ka ka di lang. Apoy nga minaday ito di pampanunutam. Wala, may kakitin. Tabarang umadupay ti kwartata nga. Anya day chay? Anya ti mapaspasamak tol? Agkakaribuso mo tanda kiti tao. Andrew, ada pulis. Anya? Day, apay nga imalatiw ka sa bel. Itay pa'y ngamin nga urayat ni Andrew nanang, ngam saan pa'y anagaw-awid. Naptapadan namanan nga'y, di mo't nagtalnan kadagiti kalabas. Wen nanang, manipod idi inawagan ni Marlon, nagtalnamot ten. Isungorod ang madanaganak, apay nga awan pa'y laang kat itay pa'y tiritira da idi pagadalan. Ay uday mo't na nga ubingan.
pagdadanagan na ti tao. Isungarod nanang, diyak amo na niya ti aramidan ni Marlon, no agluko pa ila ang kalpasan ti panagsarita da nga agama. Ay, sabali at talaga, dagiti agtutubo ita panawon. Ti amo, awad ti aramidan na amade, ngam gayam, nasubok nan ti ado abisyo. Mabit lang nanang, ada umawawag. Ni, numero lang mo tagparparang. Mabit lang nanang ha. Hello? Hello, Mrs. Na kayo ka diti ina ni Andrew? Awan, siyak nga rod, sir. Siya ni P01 Losada. Tawagan kayo, may papatitanak kayo. Ha? Apay ti anak ko, sir. At ni Andrew dito'y presinto. Anya? Adda dita presinto ti anak ko? But Mrs. Kahit no mabalin, o may kayo kumadagos, itamat laeng. Importante na ito'y Mrs. Uwan, sir. Sige ta umayak adagos dita. Agyaman nak, sir. Bye. Ay, apay, anya tinapasamak ka ni Andraw. Ganaan niya di presinto anang ngagaw. Adada ka no iti presinto nanang. Masapul ang mapanak ijay. Tapno maamwak no apay nga da iti presinto ti anak ko. Anya ti inararamid mo anak ko. Apay nga dakay ti sugalan. Nanang? Itay pa'y nga ururayan ka nga agawid. Itay pa'y analpas ti klase yung. Kayam, adda ka dito'y presinto? Agsugsugal ka? Inaamsnak lang ti gayam ko, nanang. Nanang, diyak kahit ti mabalot. Yawid tak ko man. Apay nga rod nga dakay ti sugalan. Kaya't ka di asawan day taasaan ka asimrek iti pagadalan? Uwan, nanang? Ayunay kan anak ko. Daytoy ka di aklase ti panagbiag ti kayat mo. Kakaasi ti amam nga agtrab-trabaho iti adayo. Tapno makaadal ka laeng. Ngam daytoy ti isubad mo kankwana. Nanang? Saan aya nagkari ka kankwana idi nagsarita kayo? Apay ang nagaramid ka manen. Kat nakarkaro pa'y ita. Tanasumok mo ti agsugal. Agsagana ka. Noan niya ti ibaga ti amam. Masapul amaamon na daytoy nga inaramid mo. Una yung tikas nga aramid ni Andrew. Kaslawan ti nagmamaayon ti panagsarita mi adwa. Diyak amuno niya ti sawag lakay. Inaramid na mo ti amin. Ngam kaskas ti asaan alimnag. Anya nga ron ti aramidan ta ita. Pasensya kan Sabel. Nga masapol ang maliksyon ta anak ta. Nabaybayan ta daytoy. Sigurado nga ulitin namanen. Anya ti kayat mo asawan. Pagsardangan tan nga gadal. Anya? Wan Sabel. Pagsardangan ta pa'y lang nga gadal. Bayan tang agtalina di tabalay. Isu ti pagaw-awiram ita adin na. Pagtrabahuam di tabalay. Sige. No, isuti ko na, Marlon. Bayam mamarik na no kasano ti saan nga agadal. Bayam nga apalan na dagiti kapadadan ng agat-adal. Day talangan tamo kapamuspusan tapno agnakam ta anak ta. Aging ga na sa papay. Aging ga kabailan tapay a disiplinaan.
Nasakit man kanyak manang Emmy, ngam nagdesisyonak apagsardengag paylaang nga agadal ti anak mi. Maasyanak nga minan iti asawak gapu iti inaramid na. Awanak met nga rod iti denada tapno siya kumantimang disiplina kenkwana. Diyak mo't kinayat tinagawid manang tamasayanganak iti trabaho. Ken maysa, saan nga isulaang ti agbalin alapod, tapno maipaayak iti naranyag a masakbayan ti pamilya, kinunkunak iti bagi. Itamanang marikrik na ken makitkita met kanon ti asawak tinalaos a panagbabawi ti anak mi. Nang runak ket dandanin agturpos iti high school dagiti kaadalan na. Or-orayak met ti panakisarita na kanyak akayat nan ti agtuloy nga agadal, ket ammok adumteng to dayta nga aldaw. Namnamaek a makaamiris tumetlaeng, ket ituloy nan tumetlaeng ti panagadal na. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Marlon. Marlon, pagayam ko, amok a nasakit iti biyang mo ti inaramid ti anak mo. Nang runakat iso ti may sa arason, no apay a kinayat mo ti imadayo ang nagtrabaho, tapno mapagadal mo, kat nasaya at to ti agbalin a masakbayan na. Saan ka mo't ababalawan iti nagbalin a desisyon mo amang pasardeng paylaang kenkwa na nga agadal? Karbengam dayta kas ama ti pamilya. Tila ang dawat ko, makaamiris ko mga agpaiso ti anakyo, saan ket di anakarkaro nga agrebelde. Kararag ko pa'y nga agbalbaliw kuman amamin pinsan ti putot mo, tapno agsublimat laang tinasaya at alin na nganyo, kas may sa anaragsak a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isu